Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Сибай ҡалаһының Мир йәштәр йортонда сәйәси партиялар теркәлгән кандидаттар исемлеген һәм теркәлгән кандидаттар араһында һайлау алды материалдарын бушлай эфирға сығарыу баҫма майҙанны бүлеү буйынса йәрәбә таратылды. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Билдәле булыуынса, 17-19 сентябрҙа илебеҙҙә Рәсәй Дәүләт Думаһына һайлауҙар үтә. Мөһим кампанияла ҡатнашырға теләгән бөтә кандидаттар, сәйәси партиялар һәм ваҡытлы матбуғат саралары вәкилдәре бер залға йыйылды. Йәрәбә тартыу Сибай ҡалаһы Ҡала округының территориаль һайлау комиссияһы рәйесе Сафа Ишмөхәмәтов рәйеслегендә ойошторолдо. Йәрәбә тартыусы һәр кемгә рандомлы конвертты үҙе һайлау мөмкинлеге бирелде. Кандидаттар һәм сәйәси партиялар вәкилдәре үҙҙәре һурып сығарған конверттағы мәғлүмәткә ярашлы агитацион материал баҫтырыу йәки эфирға сығарыу ваҡытын билдәләне. Фәруәз Рафиҡов, Гөлдар Кадаева, Илдус Турин, яңылыҡтар өсөн. Тигеҙ асфальт, уңайлы туҡталҡалар, уйын, спорт менән шөғөлләнеү өсөн биләмә, ял итеү урыны, былар барыһы ла республика башҡорт ихаталары программаһы буйынса уңышлы тормошҡа ашырылған төҙөкләндереү эштәре. Урында йәшәүселәр инициативаһы менән беҙҙең Сибай ҡалаһында ла был тәңгәлдә ыңғай яҡҡа үҙгәрештәр байтаҡ. Башҡорт ихаталары программаһы төбәгебеҙҙә 2017 йылдан алып бөгөнгәсә эшләй. Уның сиктәрендә Сибай ҡалаһында 40-тан ашыу биләмә яңыртылған. Быйыл ғына Таусылар проекты Ленин урамындағы бер нисә күп ҡатлы йорттар ихаталары төҙөкләндерелде. Уларҙың бер нисәүһе август аҙағында сафҡа инһә, сентябрҙа бүләк, Зәки Вәлиди урамдарындағы ихаталарҙа эштәр тамамланасаҡ. Был программала ҡатнашыуҙың төп шарты урында йәшәүселәр инициатива күрһәтеп, майҙансыҡтарын йүнәттереүгә үҙ өлөштәрен индереү. Самое основное условие для того, чтобы вообще эти работы проводить на каком-либо из дворов, которых у нас в городе очень много. Әйтеп бөтөүебеҙсә, был программаны халыҡ хупларға тейеш. Уның өсөн йыйылыш йыйып, йәмәғәт биләмәһендә нимәләрҙе үҙгәртеү, яңыртыу буйынса фекер алышыу уҙғарылырға, ниндәй ҡорамалдар кәрәклеге билдәләнергә тейеш. Йыйылыштың протоколы төҙөлә, кемдер сарала ҡатнаша алмаған, уларҙан имза йыйыла. Йәғни күп ҡатлы йорттарҙа йәшәүселәрҙең 67% инициативаны яҡлауҙарын белгертергә хоҡуҡлы. Аҙаҡ тейешле документтар туплана һәм ҡала хакимиәтенә тапшырыла. Проекттарға ярашлы төҙөүселәр спорт майҙансыҡтарын ҡойма эсенә ала, балалар майҙансығы резина япма менән көпләнә. Ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтары өсөн контейнер урыны булдырыла. Биләмә йәшелләндерелә, юл билдәләре төшөрөлә. Ихатаның майҙаны иркен булһа, яңы элементтар йәки конструкциялар өҫтәү ҙә ҡаралған. Әлбиттә, был тәңгәлдә лә урында йәшәүселәр теләге иҫәпкә алына. Ә инде ихата сафҡа инһә, дөйөм көс менән булдырған матурлыҡты һаҡларға ғына ҡала. Кешеләр ябай ҡағиҙәләрҙе үтәһә, йәмәғәт урыны йәмле һәм таҙа, күҙ яуын алып торасаҡ. Иң мөһиме, унда балалар тауышы тынмаясаҡ. Дилбәр Султангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Фәруәз Рафиҡов, Илдус Турин, яңылыҡтар өсөн. Ҡалабыҙҙа Сибай прививкалы акцияһы дауам итә. Вакцинация үтеүселәр араһында 2 тапҡыр төрлө ҡиммәтле бүләктәр отоу сараһы ойошторолдо ла инде. Сираттағы отош 31 августҡа тағайынланган. 31 август 5 сәғәттә Сибай телевидениеһында Сибай прививкалы акцияһының һуңғы отошу уҙғарыласаҡ. Сараның 1-нсе һәм 2-нсе этабында ҡатнашҡан өлөшлө кешеләр бүләктәрен алыуҙарын дауам итә. Кем әлегә приздары артынан килмәгән, иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Бүләктәрегеҙ һеҙҙе Сибай телевидениеһы студияһында көтә. Беҙҙең адрес Чайковский урамы 30. Акцияла 1 августтан алып 31 август арауығында COVID-19 сиренә ҡаршы прививканың 1-нсе компонентын яһатыусы йәки вакцинацияның тулы курсын үтеүсе 18 йәштән өлкәндәр даландарын һынап ҡарай ала. Бүләк отоу сараһында ҡатнашыу купондарын вакцинацияға алдан яҙылыу пункттарында, ҡала китапханалары һәм тиҫтер балалар, үҫмерҙәр һәм йәштәр клубында тултырырға мөмкин. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәруәз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, YouTube һәм бәйләнештә селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.